Seo rathad agam far a bheil mi a' fuireach anns an Òlaind dhan lot, agus mar a tha sibh a' faicinn, tha mi air an rothar. Tha na rathaidean gu math iomchaidh an seo, gu math furasta ma tha thu air rothar. Seo a' chiad vlog agam, cha can mi cus, bha mi dìreach airson hello a chantainn. Tha mi a' feuchainn a-mach an teicneòlas agam an seo. Tha selfie stick agam airson a' chiad uair. Tha mi a' faireachdainn gu math gòrach. Ach tha mi gu math falaichte an seo aig an lot. So, tha mi an dùil agus an dòchas sreath a dhèanamh de dìreach rudan nam bheatha-sa, filmichean beaga mu dheidhinn a bhith a' dèanamh linocuts, 's dòcha, agus cuideachd filmichean mun lot fhèin, agus chan eil fhios agam dè eile, tha muileann-gaoithe gu math snog an seo sa bhaile bheag às a bheil mi, agus seallaidh mi sin dhuibh, ma tha sibh ag iarraidh sin. Ma tha ideas agaibhse, nach cuir sibh rudeigin anns na comments dhomh, agus bidh fios agam an uair sin gu bheil cuideigin a' coimhead. Ach, well, sin gu leòr an-dràsta, tapadh leat airson coimhead, agus chì mi anns an ath fhilm sibh. Cheers an-dràsta.